Morigire ni gobotenere county eyo ya Nyamira isio mugavana Amos Nyaribo na boigo mbunge bwa constituency ya West Mugrango Steven Mugaka banyarakoba bawikirana somo yigabo kwenana ebyego guciase abana banyarakoba bakorabya ase kisemi na boigo chi skuru moyego nyarakobo kwariganiwa ase skuru yoboroso ya Nyamira bagokwana korwa sensemeyo nigo mugavana Amos Nyaribo nyarakoba koboria gosagosemia baibuli banyarakoba kwenekia buna banyareko bagosegeta abana babo banyareko bakoimokia chikosi cyobo bundia na boigo cyamaboko bunenchera eyemo yo okwenyorera engeria yabo ya kerari tukatia barai boiga banyareko bagwikirana no mochumbe omochore Irene Mayaka gatia barai bande abangenga otomanya muri kitokurase county Nyamira job mangi Buna enjira yogusira ogokorabya gw'ekisemi ime county Nyamira nige wizara y'ekisemi ime county Nyamira yaligania omoyega bwokwenana ebyegwa okia asa borkiwa na bwigo kisukuru kyabere kigokorabya ase kisemi na boigo ase birengo ao Piga makofi kabisa. Makofi. Piga makofi mazuri kabisa. Kago kwana ase omoyego yo nigo mugavana gwe county Nyamira Amos Nyaribo ateba yenegati echinchera abegete asokwene kingosirale kisemi ime county Nyamira. As we celebrate this day every year, we'll be reviewing the progress we have done in all our education sectors. Boigonarwa esegeto gochia ase aborokigwa gosomera chikosi chia maboko ase ngencho nigo chibwate emeremo na boigoteba niga serikali ya county Nyamira era chikobeka okoboko gochia skuru cyo bobundi elinde gosira chisemi ime county Nyamira. Kazi ya mikono inalipa saa ingine mara 3 kuliko kazi ya ofisi. Tuko na vocational training centers ambao kwa saa hii tumeungana na National Youth Service. To assure you one thing, I'll be investing more in ECDE and vocational training centers. Oboigo omoyego nigo ikeranwa no mokonyi umugavana Dr. James Gesami, omobunge West Mugrango Steven Mugaka, omobunge omochore Irene Mayaka, omonogeri bwe bunge county Nyamira Enoch Okero, aba MCA na baraibande. There is no limit. There is no limit, that's what he said. Can I add the word sky there because the sky has no limit. Now, we will do our bit, especially from the county assembly in matters of legislation. ECD centers are well equipped. Our PTCs are... Honorable Nyaribo, otongirietaya. Tubuatietaya yo, ababakweringa gakyo watebi bachabacho ni board tokole mirimo. Igo engana ase University Nyamira erabege kobekwa njabage gotuboka ase omoyego yo aso gusaba kwaba gukora gochia ase abaraina babwatani ao wancherana ase university yo erabege kobekwa. Kama viongozi riketi tukasema popote headquarter ya university taenda kuna kore zingine kila constituency ita house. I am still pleading. Hiyo shule ilikuwa hapa town ya Kisii University irejeshwe as we plan to roll out the university, ndio hawa watoto wetu wasiende kukufa njaa. Wizara etenenerete chisemi njasaba kwene kinga nkubwato kere chibesa ase chinga kichibwenerete ilinda kwene kinga aborokigwa na boigo aborokia ase sukuru ao mbaligo chigo chandika. It is not possible that we are closing schools before capitation gets to our schools. And on this one, I want to speak to the ears of the president. Because saa ingine wanampelekea hesabu Gusii ya kumwambia tumefanya. Kama pesa ya mashule haitumi mapema na mnatutax pesa ingine nyingi yenye hata ingine I make sense, then I don't understand hiyo pesa inaenda kufanya
tutafanya nini. Ogosaba nigo kwabere gokorwegwa gochia asaba bwatani bonsi gota amo elinde gokinia ekerengo gekisemi ime county ya Nyamira. Ginko reporter ya Ndizi TV korwa segeti yesukuru yoboroso ya Nyamira letariane Job Maangi.